Tata, mama, sizwakhe mama, ndibulise ke tata mongameli bonke, tata befundisi nomama. Ndibulise kakhulu ngokukhethekileyo utata wethu general organizer, nomama nomsizi wakhe, nabo ke bonke ke abaphathi bezifunda, ndibabulisa ke egameni lenkosi uJesu Kristu. Amen. Konke bathandayo, ngiyabonga nami mini nje ngingumzalwane uManqu ewe Western Cape, isalinda inkosi ke kwisekethe yase Upington. Ndiyambonga ke Thixo nami owandibizayo. Ndingumntu ongazange wacinga ngokukholwa. Ndiphuma kwifemeli ebizisela utywala, nam ndakhulela kuloo nto ke. Haleluya. Kodwa entliziyweni yam nanthi mandibheka ndibona impilo yasekhaya, ithi ingaske mna ndingase ndibe nje. Noba ndandiyithetha loo nto entliziyweni yam ndingahlosanga ukuba ndingakholwa, bendifuna ndizilungele. Kodwa imini eyodwa lafika izwi likaThixo. Haleluya. Ngaloo mini angeze ndilibale, ngoba noba ndingazi nevesi yayishunyayelwa, kodwa afika amagospel abeka indaba. Inkosi ke nayo. Bonga kakhulu, sakholwa ke nalapho ndikhona, inkosi ingcinile kuhle. Ewe, apho ningaziwa khona. Ndingayenza into endiyithandayo, ngoba akho mntu undaziyo, inkosi ke nayo. Haleluya. Nam ndizawuthatha izwi ke okufutshane. Bonke konke okwenziweyo, sive isifundo esimnandi. Hawu, inhliziyo yami ibusisekile kakhulu. Ela ke khawuze nkosikazi uthandayo. Khona unkosikazi. Oh. Sikhonza uNkulunkulu wesimanga. Sikhonza uNkulunkulu. Baba wethu omhle, Baba wethu omangalisayo, sesikhona Jehova. Sohambe nathi moyingcwele ezindleleni, emaseketheni, kwiindawo zonke esisuka kuzo. Sesilapha ke Jehova entabeni yakho, sizova izwi lakho moya oyingcwele. Size Nkosi yamakhosi sinxanele izwi lakho. Size Nkosi yami silambele lona. Size Nkosi yami moya oyingcwele sifuna ukongezelwa. uNkulunkulu omhle kangaka, naba abantwana bakho sebehleli kule ndawo oyingcwele bezowulalela izwi lakho Somandla. Nangu umkhonzi wakho Nkosi yami ozaba kumboko. Namhlanje moya oyingcwele wezwi lakho, thetha ngaye Jehova omhle. Uthethe Nkosi yami moya oyingcwele, imengathi kuyaqaleka. uNkulunkulu omhle kangaka, gazi lika Jesu. Baba ngikhalimela yonke imimoya, khona imoya ethumele ekhathini emelane nezwi lakho. Akhona amadimoni athunyelwayo azochitha izwi lakho, lithi lishunyelwe izwi lakho, kodwa afike wona athabathe imbewu. Haleluya. Moya wokuphila, sibonakalise Nkosi yami ilowo nalowo Nkosi yamakhosi, eve Nkosi yami uthetha naye. Moya oyingcwele, tshintsha impilo zabantwana bakho nalulutsha Somandla, gazi likaJesu, ikamva lengomso, ikhrimu yalenkonzo. Nkulunkulu omhle kangaka, asize moya oyingcwele nazi intombi. Haleluya. Ngoba wawuthi mawuze emhlabeni weza ngentombi enyulu, weza ngentombi. Haleluya, engazani nadoda. Thixo omhle kangaka, sibonakalise moya oyingcwele nazi insizwa. Thixo omhle Egazini likaJesu moya wengcwele bephumile kwiindawo ezahlukene, abanye bephuma ngemali yokugcina, abanye baphuma bengazi ukuthi bazawuthini, kodwa ngenxa yezwi lakho bazile. Haleluya. Sibonakalise ngongcwele, makube khona Nkosi yami okwenzekayo. Thixo omhle, mawusebenze umoya wakho ezimpilweni zabo, kungabilanise. Haleluya. Ukuba khona kwabo kule ndawo, kuthi lowo nalowo aphume Nkosi yami esithi khona into engiyitholile ngokuza kwami emhlanganweni wabantu abasha, ngiphume ngiphethe into. Babuye Nkosi yamakhosi, bayoba ziqhamo emaseketheni somandla. Gazi likaJesu sibonakalise, thabatha indawo Baba njengoThixo, ngegama elihle lenkosi yethu uJesu. Amen. BaseKorinte esibini, thathe chapter 4, baseKorinte besibini, thathe chapter 4. Cela kufundwe ke isuthu kuqala. Ewe, fundo kwesuthu aze ke lungasikalandela. Bakorinte ba bobedi chapter 4 verse 1. Ka baka leo ha re ntse re na le tshebeletso eo ka mohau o re hlahetseng, ha re tepelle. Verse 2. Empa re lahlile dintho tse patwang tse dihlong, mme ha re tsamaye ka mano, ha re tswakanye lentswe la Modimo. Empa ka ho hlahisa nnete re iketsetsa kemelo matswalong a batho bohle pela Modimo. Verse 3. Ekare ha evangedi ya rona e kwahetswe, e kwahelletswe ba timelang, e leng bao Modimo wa lefatshe lena o ba foufaditseng dikelello, ke hore ba sa dumelang ba tle ba seke ba tjhabelwa ke lesedi la evangedi. Danke, ya leboha. Kolombi. Ngekho wesu. Ngakho lokhu sinale nkonzo, njengokuba sahawukela, asidangani, kodwa sizilahlile izinto ezifihliwe zehlathi, asihambi ngobusuku, asiliphambanisi izwi likaNkulunkulu, kepha ngokuveza obala iqiniso, sizincoma kunembeza kwabantu bonke phambi kukaNkulunkulu. Kepha uma ivangeli lethu lifihlakele kwabalahlwayo. Siyabonga. Ikhona isiXhosa. Ngenxa yoko sinalo nje olu njengoko senziwe. Yo, balimnike into yokuthetha. Ngenxa yoko sinalo nje olu lungiselelo, sithi njengoko senzelwe inceba, Singethi mandla. 2 Sisuke sazilahla izinto ezifihlakeleyo. Apha kuthethwa ngokungethi mandla. Le gama lithi ukwetha lithetha into ibikwizinga elithile. Yathi ngenxa yezinto yehla yangaphantsi kwezinga elikade kulo. Kuthiwa asethi mandla. Inkosi kenyana. Funda. Sisuka sizilahle izinto ezifihlakeleyo. Molweni makholwa, molweni magospel amahle. Ndithetha nabantu abatsha ke ngoku. Andithetha abantu abadala bangaske bamamele nje. Kodwa mamela mntakaThixo. Haleluya. Sisike silahle. Ivangeli liba lihle xa umntu athamthatha abuya lahle. Ngoba umntu angenaThixo unezinto ahamba nazo, unezinto azenzayo, uneento eziphila kuye. Kodwa lithi xa ungena izwi likaThixo alahle. Haleluya. Uba singakholwa kakuhle, sikholwe ngokuthi masamkele izwi likaThixo, silahle into ekade siphila ngazo. Ngoba namhlanje asetha amandla, amandla ethiswa zizinto ezifihlakeleyo. Haleluya. Into ezifihlakeleyo. Ukhona abantu bethu ndikhoyo. Kodwa bayithi ubutyebi ezityeni zomdongwe. Verse number 1. Ngobe uThixo ngenceba yakhe usinike ubizo lokumsebenzela. Yiyo loo nto ke singethi mali. Yiyo le nto singethi mali. Ewe. Ngapha koko sisuka siyilahle imikhwa elihlazo. Amen. Sibutyeshele ubuqhetseba. Wezani. Ikhona imikhwa elihlazo. Athi umntu usefakazile, athi umntu usenqonyiwe, kwathi vele imikhwa elihlazo lo mntu aphoqeke. Haleluya. Phoqwe imikhwa elihlazo. Kodwa sisike silahle yonke imikhwa elihlazo. Malibeka lo. Ngapha koko sisuka siyilahle imikhwa elihlazo. Haleluya. Sibutyeshele ubuqhetseba. Kuyalahlwa. Elivangeli liyalahla, liyalahlisa. Lithi la ungena emntwini noma ebenamaqhinga, kodwa lithi la ungena alamkele, limlahlise zonke izinto ezifihlakeleyo ezingabonwa mntu. Inkosi bena. Bona kule mbutyumbutyu ingaka, ndiyaxolisa, ndiyazi uba imbutyumbutyu igama elirayithi na kodwa ndiyazi kodwa ndandikholelwa uba liyathuka, kodwa imbutyumbutyu yinto engacacanga eyenzekayo ngoba abantu bayakhonza kodwa baneento ezifihlakeleyo ezingamahlazo. Haleluya. Umntu xa enezinto ezingamahlazo akudingeka athethe, ubonakala ngezenzo, ubonakale lo uhamba neento ezingamahlazo. Haleluya. Siphethe unumber 1, kodwa ingaba kuwe lingunumber 1 na? Ngoba uma uneento ezifihlakeleyo angeke kube ngunumber 1. Oh haleluya. Sisike silahle zonke izinto ezifihlakeleyo ezingamahlazo. Malibanga uphi lo wesilisa? Ceba ukhona. Uceba, awufunde mfo. Awuboni? 2 Corinthians chapter 4, verse 1. Yes. Therefore, Oh, therefore, awuyangibambe nawe usukani. Therefore. Jesus. Hallelujah. Waze kwamnandi ukuba. Yaba kumnandi na. ministry. We do not lose heart. Rather, we have renounced secret shameful ways. Secret shameful ways. We do not use deception. Athi umntu sefanelekile noba uyahamba nje manje fanelekile kodwa kune-shameful ways phangaphansi kwakhe uqina ku-shame, shame, shame, shame. Haleluya. Ayibonke umntwana sekhaya. Haleluya. Ayi, ngizawuphinda. Therefore, since through God's mercy we have this ministry, we do not lose heart. Rather, we have renounced secret and shameful ways. We do not use deception, nor do we distort the word of God. On the contrary, by setting forth the truth plainly, we commend ourselves to everyone's conscience in the sight of God. Ikhona la ikhona enye version eke ndahlangana nayo ithi yona we put aside. Ndathi hayi bamba, we don't put aside. I-right nayo sisiNgesi kodwa umntu angazidla izolo ngesasingesi athi we put aside ayibeke ecaleni. Ayime kancinci le i-right leyaphela. Haleluya. Uba ubeke ecaleni uzawuthi usuqhubekileyo ukuyokhuthuma iinto zakhe ubuzibeke ecaleni kaloku. Yalahlwa. Haleluya. Yalahlwa. Lo hayi khawukhangele nje kancinci noba uyipimanga leyo lesikhathi sesisishile inkosi wena khawukhangelele phaa kwincwadi yamaEfeso ukhangele ewe chapter 4 verse 1 khawulezise zifundo nokufunda bafune besuku. Efeso 4 funda verse 1. Lapho mina Xhosa enkosini ngiyanincenga ukuba nihambe ngokufanele. Uze uhamba ngokufanele ubizo kanjani unento ezifihlakeleyo ngoba zona ziya-against ubizo lwakho. Into ezifihlakeleyo zilwa nobizo. Uzohamba kanjani ke ngoku ngalo ngokufanele lona uhamba nezinto ezifihlakeleyo ngoba ukuze ukwazi ufithe kulaa vesi ufane uqale ulahle zona ukuze inkolo yakho ingabi nazinto elwa nazo. Inkosi wena hambani uthi uPaul ndiyanincenga kuba nihambe ngokufanele ubizo. Ubizo lwethu yalahla. Kuthiwa kutheni apha akwenziwa kanje kwaSirayeli. KwaSirayeli kuyalahlwa. Haleluya. Lahle zonke izinto. Molweni batsha, akudantshwa bo. Akudantshwa. Niyazi ukudampa. Amen. Hayi usindisiwe wawukhetha uYesu. Sewutshintsha iSIM card, udampa uboy uyamdampa ngoku. Abethe epalini uboy uyafowuna. ISIM card itshintshiwe. Akadampwa uyalahlwa. Tshintsha iSIM card. Ufuna ubazi athi mhle ekhubekileyo abuyele kuye athi ewethu hayi ndalahlekelwa yifowuni. Yalahlwa, yaxelelwa yemfondini ngoku into yakawuphelile sendiyamkela uYesu ngoku oyinkosi nomsindisi wam nawe angakunceda uYesu. Yalahlwa. Andiphindele mna. Oh, inkosi yabulungela. Ngakho mina Xhosa. enkosini. Ndiyanincenga ukuba nihambe ngokufanele ukubiza enabizwa ngako. Ngicela ndiwele uye pha kuchapter 5 uverse 15, hlale phantsi ndiyeke na inkosi bena. Sendithatha le ndawo ukuthi kuyalahlwa, kuyalahlwa ezasinceda inye ngoba silahle. Haleluya. Ewe. Lapho-ke bhekisisani ukuthi nihamba kanjani. Bhekisisani ukuthi nihamba kanjani. Ungahambi nje uba kukuhanjwa ubheke phambili. Bhekisisa ukuthi uhamba kanjani. Izacela, ndiyabulela. Wazacela. Chapter 5, verse 15. See then that you walk circumspectly, not as fools, but as wise. Don't walk like a fool. Akuthiwa ungakucela. I'm sorry. Inkosi bena. Ngiyabonga ke. Uphi lesixhosa? Izwi lakho liphansi intombazana. Ingase phansi. Khangelani ngoko ukuba ningathini na ukuze kucokiseke ukuhamba kwenu. Khangelani ngoko ukuthi kungathini ukuze ukuhamba kwenu kucokiseke. Into ecokisekileyo, into ehlambisisekileyo, into engokupheleleyo, icokisekile. Awungeke ucokiseke ihambo yakho ungalahlanga. Khangelani ngoko ukuthi nithini uhamba ukuze ihambo yenu icokiseke. Kuthi ngoba uyahamba mani uhamba umntu ocokisekileyo. Ithi noba inkwenkwe umfana uye, oh, haleluya. Abona lo angoshelwa mlozi, angobizwa ngokomlozi. Into naso ubhekani uyinja, ubizwa ngomlozi uyinja. Kodwa ubindlela icokisekile. Haleluya. Bathi bekhalisa nje, oyisuka oluzihambele nje ngoba uyamzobizwa ngomlozi ngolwenza zilwane ngolwenza kholo atsha lelethu lelethu madoda lelethu masingali masingethi bandla lelethu. Haleluya. Hayi sisiyeke ke le noba ngoku siyanaphelisa. Ayikho imbiza yaphela ziyaphongula. Umbona umntwana asemdala ufaka amanafuna.